mi pahnihnak ah kan fale nan rel zungzal mi kan theih zungzal mi a si. Nu le pa upat hna ti hi nawlbia hmasa bik a si i cu na tuah cuticun na tuah ahcun na caah a ṭha lai i ram chungah saupi na nung lai tiah chap chih a si. Phungthluk bia a ngan 23 a me 25 ka rel ṭhan lai i Na nu le na pa kha lawmhternak nangmah a hringtu na nu cu i lawm seh. Cathiang Bawipa na thluachuah ah pek ciami kan rel ṭhan tikah kan dihlak cang Bawipa na thluachuah ah kan pek piak ko seh. Tuzaan caan ah Bawipa rak thangṭhatmi fanu fapa nan dihlak Bawipa na thluachuah ah pek ko hna seh. Nihin hi vawleicung pumpi nih hringtu nu le hna upat peknak ni ah le hringtu nu le hna sinak lawmhnak bia chimnak ni ah le hringtu nu le hna caah thluachuah hal piak in thlacam piaknak ni tiah na hmanmi si. Hi ni kong sullam le tuanbia vialte ni na tampi kan theih cang caah a chim ti lai lo. Hi nu le pa upat kan timi hi vawleicung pumpi nih i ruang tein nikhat ah an tuahmi si. Sihmanhsehlaw kannih zumtu a simi hna le kannih Khrihfa hna caah cun nifate kan nunnak ah hin nu le pa hi kan upat zungzal ding hna a si. A bik in nu le hi a ti ti nangmah an hringtu na nu kha i lawm seh ti. A bik in a kan hringtu kan nu hi fanu le fapa hna nih kan lawmhter zungzal ding a si ti kha hika zawn ah hin a van langhtermi a si. Cucaah nihin te lawng si loin a zungzal in kan nun chung fa a simi paohpaoh nih nu le pa a neimi kan si a nei ti lomi nu le pa a nei ti lomi kan si zongah kan nu le kan pa hi rak upat dingmi le rak ṭihzah dingmi le an ca thluachuah hal piak le nifatin te kan nunnak ah nu le hi zei kan ti lai bochan zungzal ding an sinak kong kha nihin tu caan zongah thla pek kan duh hna. Bible nih thluachuakmi nu a timi hringtu nu lakah thluachuakmi nu a timi upat awk a tlakmi bochan awk a tlakmi tiah a timi cu Isaiah 66 nak a hme hlei ah kan hmuh. A fale kha a pom a cawi hna lai i ti a hnemh hna lai e ti cu bantuk nu kha Fale cungah panh chiarmar tein a cawi a pommi a hnemtu hna kha an zawn a ruattu hna kha Baibal nih ṭha ti a si. Phundang kan chim si ahcun a phunzai lomi te, a ṭap ciar lomi mu, a phun mi kha kan pah lai. A au tlawm tuk lomi, a aw thanh tuk lomi te, kha bantuk pawl kha Baibal nih upat ding a tlakmi, ṭihzau a tlakmi, innchungkhur ah thluachuah ah phun a si ti. Mofa hna bia na ruah le mah cucu ka theih bak mi hna cu kan bia nai te ka chim cu kan ka sam chungmi bak kan si. Na tung pahnih bia na ruah le an fanu le cungah khan an lung a va tling lo tuk ko lai hna. Tuchan kan fale he cun ah san an tlaih lo. Mok zong an thiam lo, inn phiah zong an huam lo. Rian an tuan loi le nu le pa tuah tak zong thei lo. Van chim dik te van cak dik te ah hin an fir bakhat na fir le an thathut ni si an ti le maw fa na ta bia na lo. A ca lo le chim chap ah hin kan cu kan za ma ti lo tuak lo hi. Van na i rul han nam hi an nam le ti. Mah cu nau nu din zong an thiam lo, nau van ti le nau nu din zong an thiam lo, nau ek zong an thiam lo, diaper zong an thiam lo. An nu le theo kha nu le theo kha kan soi. An ti le mah khan maw le fa na kha an zai tuk mi. An bia hmanh ka ngai hna. Kha bantuk pawl kha Bible nih thluachuak mi nu a timi an si lo. Kha bantuk pawl kha Bible nih nan ṭihzah hna lai timi nu an si lo. Tuchan kan fale cu nu le pa lung tong tuk. Nu le pa nih kan chimh hna la zong an hngalh dih. Ai kan nu le pa nih ma cu kan nu le kan pa re thei lai ti le. Ama cu bantuk an tuah dih tiah an santlaih lonak le kap si loin an santlaihnak le kap kha kan hla cawn zong hin chap kho chan mi zong hla cawn dan caan chiat te ai thawh sakhual zong ai peng hei ti bantuk kha an ṭhatnak lei le si lo maw an si lo ning pi zong kha cu an lungthawhnak ding le thazaang van pek lei kha a um lomi nu kha Bible nih Khrih zah dingmi nu a timi si lo thluachuahnak phurtu nu a timi si lo. Cucaah cun fale caah thluachuah phurmi, a fale a pomcawimi, a fale a hnempi, a hnemmi hna nu kha Bible nih cun thluachuahmi nu an si ee tiah a ti. Phungthluk bia kul 31nak a hme 25 27 nak a ti. Nu bochan awk tlakmi nu cu a ṭhawngmi nu si lai, hmaizah thiammi nu si lai, hmailei caan zong kha a ṭih lomi si lai i fimnak in a kaa a paumi, nem tein aw a chuahmi si lai i zaangfahnak a ngeimi nu a si lai i a innchungkhar kha kha ṭha ee tiah phungchim phungchim ti. Cu bantuk nu cu a pasal a fale hna nih khan zeitin thluachuah nu an ti lai i an thangṭhat lai i nupi tampi an um sihmanhsehlaw nangmah nih na lonh dih hna ee an ti lai ti Bawipa na sunparnak sak ko seh. Cucaah cun kan nu le hna innchungkhur khal ah thaizing zei rawl dah kan chumh lai, thaizing zei mei dah ka tuah lai, zikhiat dah chungah zei dah um, ka phaisa bawm chungah zei dah um, si lo maw, ka thil thawl zei dah um timi tuak dan loin tlatcop bak i khua sa mi khi Bible nih cun nu ṭha nutling tiah a rel. Sihmanhsehlaw a fa caah a ṭhawngmi a si lai i hmaizah awk tlak mi zong si lai i a fanu le a fapa hna kha fimnak in a uk hna lai i zaangfahnak le dawtnak thinlung a ngei lai i a ti. Innchungkhur kha a ra lai timi kong kha zeihmanh a ṭih lai lo a ti. A sullam cu a rum lo zongah a neihchun te chawva te khan khuasak tuntuknak a tuakmi khan cu tin tein a hlankan tein khuasak tuntuknak a tuakmi si lai i a fanu le fapa caah khan khua a khangmi tu a si lai ee ti. Cu bantuk tuahsami kan nun kan si ahcun a va le a fale nih khan nupi tampi nung nu tampi nung sihmanhsehlaw nangmah nih na rak hna ti lai i an thangṭhat lai tiah a ti. Cu bantuk nu ṭha si dah ahcun Pathian cu a hau. Pathian kan zumh a hau, Pathian kan bochan a hau. Pathian kan sawm peng a hau. Nihin ah nu sami fale hna nihin na dirhmun ah nikhat khat ahcun Pathian a ṭihmi nu, innchungkhur kha huai kho mi nu, bochan awk tlakmi nu, thluachuah mi nu, thluachuahnak a phurtu mi nu, thangṭhat awk a tlakmi nu maw na si? Na nunnak ah van i check law, a luan ciami na nunnak ah khan innchungkhur kha na zohkhenh ning, na fale na fale na zohkhenh ning, na tawlrel ning, na chuanchin ning, na cawlcangh ning ah khan a tlokciarmi, a phunzaimi, a aukhuangmi maw na si? Va le fale nih thangṭhatmi, upatmi nu dah na si ti zong kha tuzing tuzan caan ah hin kanmah te kan nunnak kan van check ṭhan ding kha ka duhmi si. Sihmanhsehlaw Bible ah kan hmuh ṭhanmi cu ruah in khuachia bantukin a ti. Nikhua a chia bantukin a phunzaimi nupi nih cun inn kha sathiam bang aa ṭheh i a ti. A innchungkhur kha caah harsatnak lungretheihnak ah a phan a ti. Cucaah cun ka chim zungzal Pathian bia in ṭhatnak taktak neih ṭung lo i lungthlen mi tampi nih lungthlen timi le hrinṭhan timi ka theih lo. Lungthlen cu Buddha zong an lung na thleng ko. Muslim zong an lung na thleng ko. Zu kha ai phiat ko lai, zu ai phiat a lung ai thlen ahcun zu ka din hi a ṭha ti lo, tangka zong ka dih tuk, ka zawtnak zong hi a ṭha ti lo caah cun zu ka ding ti lai lo ti a lung ai thlen ahcun zu ding lo ko lai. Kuak a zukmi zong nih sata a hmawmi zong nih kuak ka zukmi tangka ka dih tuk, sata ka hmawmi hi a dih tuk cang. Cun a ka chungkhar zong a ṭhithek tuk. Mah ca cun sata ka hmawm ti lai lo, kuak ka zuk ti lai lo ti a lung ai thlen cun ai thlen ko lai, ka kha rin ṭhan si lo. Mi tampi nih rin ṭhan le lungthlen hi kan lung kan kan tuah tawn lo i lungthlen cu cakhat te lawng a hmu. Lungthlen kan timi nih cun saupi a hmu kho lo. Sihmanhsehlaw chunglei hrinthannak taktak kan nei i chunglei Pathian bia taktak in thlautu kan nei i chunglei Thiang Thlarau cawnpiaktu kan neih si cun cucu Thlarau in hrinthan ti hna kan si tikah minung taksa nu le pa hna kan hrin bantukin Thlarau in hrinthan kan si tikah cun cu vialte cu mah te hlonh si loin chunglei a nungmi Thlarau le hlonh kan si. Cucaah hrinthan kan timi le lungthlen kan timi hi kan kan zia thiam ngaingai hau. Kanmah pumpak kan nunnak hrimhrim zongah kan tuahmi, kan um kan kal ning, kan cawl kan cangh ning hi keimah hi Pathian rian maw ka nun, thlarau hmuhmi maw ka si, asilo ka duhnak in dah ka zulh i keimah tein dah ka cawlcangh ti kha kanmah tein hi tu tuzaan caan zongah thazaang kan lak kan kan tuah ngai si. Khua pakhat ah an tuanbia an chim tawn i ai ke piak tukmi nu dum an ti cu. Lengkhawm poah ah hin an lengkhawm peng. Hlan lio cu lengkhawm kan rak ti lo maw? Kam ka ka fal ahcun an thei lai lo. Ka ka pi le ka pu dan hna ei dan thei lo. Thawh ṭhan hei ti bantuk Christmas kum that ti bantuk paoh khan zanlei sang ah ni kan thawh ṭhan nak hin kan lengkhawm cu khua ka ping bing ping bing khua kum cu an lengkhawm na ta khan zan khuadei hna la an sa. A thaizing chun na tlak hna ni pe an ti zan na khan thu an puan na thaizing ne pe an ti khan an lengkhawm. Voikhat cu an pa le kha a fale khan thin tuk cang le hohmanh zan ka zong suk ti lo lengkhawmh lengkhawmh ti lo ma innchungkhur kha le zeihmanh an nunnak zeihmanh se mah khan zanlei cu voikhat cu hung lawi rawl zong an chum ti lo lai lei cu lai lei cu ar kha zuat ti si mu innka zong kha ai khar ti lo ar nih khan tappi vialte an rak thlai dih vutcam vialte khan rak zoh dih. Mei cung i an chiahmi bank hna sai luatnak an rak thlang thlanglei hawl i thilri vialte kha rak tla inn chung cu aa rek lawng te. A hung lei le a fa zong an um ti lo, a fale zong tawng an um ti lo, zanriah zong ai chung ti lo. A min ah kha Bawi Jesuh cu ka dawt ngaingai. Amin. A van ti ka hla cu kan sa ka la hong loi. Bawipa ṭha tuk ee, Bawipa ṭha tuk ee. A hung le cu cu kan lut le a fale cu van auh hna ani a van auh hna. Ani a hung lut a ti khat le kong khat le a zuak na i mai le hong chuak na suai ar ar ke mu poi ni van in choi ti na se sanghar ni van in se ti na se. A fanu le fapa kha min a van chim na le mi pawl na kha ka min an ti ka min an fa ti nan ma to nge che che Pathian dawtnak nan thei lo ah Pathian dawt nan ti lo ah nan mah nupa fanu nan mah pa fanu le khuasak ka che a har tuk eh a van ti le inn ah khan an thuk lio ti inn ah khan an pa fanu an thuk lio ti an fapa pa chan ban ka nu ti lo hoi nangmah lawng nan pian thar man ama cu kan buai mi cu kan dawt te pian thar se kan lo tuk la. Ma sa cu Khrih nunnak taktak le kan loi mu lungthlennak so so te na thau san nge chungkhar han nu he a ti bu taktak pai taktak ma na cu kan nu le he thangthat awk tlak kan si khawh nakhnga Pathian a ṭihmi kan si i chungkhar a zohkhentu kan si ti a biapi tak nungak pawl hna zong hi nikhat khat ahcun nu dirhmun ah a dir te dingmi an si. Nikhat khat ah fanu fapa a cawi te dingmi an si. Nan no lio tein Pathian nan ṭih lo i nan no lio tein Pathian he kha nan hlan lo i nan no lio tein Bawipa nih nunnak nan ngei lo i Khrih ṭhatnak nan co lo si ahcun fa nan neih lo cun a caan hi nan luat sual. Cucaah nan no lio te Pathian cu nan no lio te Bawipa i bochan. Atu ahcun Malaysia nih an ṭhangso cang tete a khua khua hmanh in kan um ti lo. A dawng man ah chungkhat taktak lawng kan um cang hna. Cu hmanh ah mah le chungkhar bak in info he ceih si. Hlan lio ahcun mu a khua khua khat pakhat i khat info pakhat khua a khua khua ban um si. Nungak tlangval pakhat ruang ah i ti. Mah cun upa deuh kha inn khan chungah chiah si le hlan lio Malaysia cun te inn khan in offer mi an tam tuk cu. Lo kha dang pi ka nu. Me pe nu ni tu ta ma si ko dan si. Kha dang lo kha dang pi ke ma ka kha inn khan i fat tan la an um thua ma na le so ma so. Ma chu chan ti kan pan ram la atu ai Facebook chan kan ban ko lai la. Kan fale nih zeitin hi na theih hna kan van ti zan ti ni kan pha ko kan van ti bak nau na van choi na ko zang na van ti ko zang ko kha Facebook ne kha kan van kan vai che ma ma te ma ta na nau lio ya lo lo ti ni Facebook na van kan ko che ma che ka fa la mu ta ko ka ji ki tu no ma chu kha ti ko bi mo na nan ti ta chu ko hin Malaysia la bak cun hi kum he le kum he si ko na tia ko tu van te ko tang na mo cu zei ko men na ngara te la pakhat pa ka moi pa la mo sa fanu va ne ke ko zei men ro han ti mi na ni ma zei ti outdoor chu ke ko tuk la outdoor ke ko am pa ne han sen si an hoi le kan ne la outdoor an chu ma sa man ta mi kan ne la la sa da ni am pa ne ku ta chu ma kan pa ne an au dia ma ke kan ko an thi tiam ko chu a ni ma ka kan na ra ka Bible ah cun fapa tlau pa kong a chim. Fapa tlau pa cu caan saupi a tlau i tangka tampi ai ken nain a tangka a va dih dih i aa ngaichih tuk i a rak buai. Inn a rak tlun. A pa nih, "Aw, ka fapa tlau mi ka hmuh cang. Atu cu a thimi kong a um cang. Puan peleng in kha van ei u, sui kutdong kha van hloih tuah u, ka dat kha bikmi van dat tuah u, luchin van chit tuah u, puai nganpi van tuah le cawk kha kha that ulaw puai tuah tuah u." Fapa tlau pa a kir ahcun amah te lawng ngaihchihnak an kir i a nu le pa na rawl ti kha Baibal ah cun a um si. Fanu tlau kong tu cu Baibal a um lo nain kan Lai tuanbia um. Fanu tlau cu ṭih a nun ning le nu le pa ca lungretheih a si ning le nu le pa caah khin a van a san tuk ning a si. Caan saupi a tlaumi ca chimnak caan tawi a tlaumi fanu le fanu hmanh khi a hong kir ah khin a keng ah pakhat, orhlei kut in pakhat, a paw ah pakhat, a ṭang ah pakhat. Fanu tlau ti nu tuk maw ka fale maw? Pakhat a van na kuang, pakhat a van na hruai, pakhat a van na cawi, pakhat a van pawi pah. Minung pali he bak fanu tlau cu a tlawm bik minung pali nan hong kir. Panga he hong kir mi zong pathum, a tlawm bik pathum in an kir. Mah ahcun kan Lai phung si mu, fanu tlau cu nu le pa ca lungre thei tuk ei van sa ve. Zei ruangah anmah lawng si ti mu fa hna kha an van pawi pah, An fale phuak pah, an fale cawi pah, an fale phuak pah caw, an fale nih an kan ma cang. Cun te an fale. Cucaah Laiphung cu kan ti bantuk khan fanu le tlau in ṭih a nung tuk si caah na nang lo te Pathian na ṭih ko si cun na no lo te Pathian nai bochan si cun auto chuak na na tuk tak na Evan tuk tak na kha na thin hung si cun hmailei ah chungkhar upat awk tlak mi Mother Day ah upat awk tlak mi pangpar oi timi tla ah nunnak khan kan nunnak kha tampi kan tlak sual lai. Cucaah kan no lo te Pathian ṭih hna usih, kan no lo te Pathian ṭih hna usih, kan no lio te Bawipa ṭih hna usih. Bawipa ka thla ka pe. Bawipa Pathian na ṭihmi bang ka pe. Bawipa a ka lawm ding ma mi bang ka pe. Bawipa ka ca ṭha dingmi ka ca keimah ca lawng si lo ka nu le ka pa le u le nau ca tiang in a ṭhami ka ṭha ka pe ko ti kha kan thla hna. Taktak te Pathian sinah thla kan cam ka si. Kha a si ahcun Pathian kan rian khan Nawlbia lakah khan zeitin na nu le na pa kha upat hna law cuti na tuah si ahcun ram chung a sau ding an lai. Nawlbia vialte lakah na nu le na pa upat hna ti cu hmasa bik a si. Cun ram chung nan sau ding nan lai ti zong kha chap a si a ti. Cucaah zei ruangah dah nu le pa cu kan upat hna lai? A bik in zei ruang dah kan nu le kan upat hna lai? Cucu Bible ah a si pakhat tak bik ah zei ruang dah kan nu le kan upat hna lai kan ti si ahcun Bible nih na nu nangmah an hringtu na nu kha lunglawmhter law nangmah an hringtu na nu kha na upat lai ti kha Bible buk nih Pathian buk nih a kan cawnpiakmi a si. Nawlbia vialte lakah a hmasa bik a si a tinak cu nawlbia pahra a rak kan pekmi ah khan nawlbia pakhat tak in palinak Pathian dang na bia lai lo, siasal Pathian dang um na sak lai lo, na Pathian min na ulh lai, na Pathian min kha sawhsawh na hmang lai lo timi a cung pakhat ah palinak tiang kha minung le Pathian kan i pehtlaihnak ding caah nawlbia pahra pekmi a si. A dang paruk khan na rel si ahcun lai na nawng lai lo, na fir lai lo ti bantuk a van ṭialmi khan na nu le na pa na upat hna lai timi kha a cung cem ah a ṭial. Mah ruangah Paul nih kha nawlbia pahra Moses sinah Pathian a rak pekmi kha Efesa cakuat chung Paul nih a van langhter tikah cun na nu le na pa na upat hna lai timi hi nawlbia vialte lakah a hmasa bik ah ṭialmi nawlbia a si a van tinak a si. Cucaah minung le minung kan i pehtlaihnak ah, minung le minung kan i dawtnak ah, minung le minung khua kan saknak ah hin aa naih bikmi cu kan nu le kan pa an si timi Cathiang ah kan cawnpiakmi si. Khrihfa nih kan zumhnak hrampi zong a si. Cucaah vawlei cungah Pathian dawtnak dah ti lo, nu le dawtnak nakin a ngan deuhmi le a sunglawi deuhmi um ti lo le. Cucaah cun cuti na tuah si ahcun zeiti ram chungah saupi na nung lai ti zong kha chapchih a si ee ti. Cucaah siangpahrang nih ukhatnak a ngan pahnihnak a mi he kuat a pukmi cu siangpahrang Solomon nih amah ton dingah thei a rak rami a nu kha a dirpiak i a kunpiak ee a ti. Hika hmun ah zeidah a chim duhmi si? Nu le hi kan upat hna dingmi, nu le hi kan ṭihzah hna dingmi hi a kan cawnpiak. Ca pakhat an ṭialmi ka relmi lo ahcun meheh nih khin a nu khi a ṭihzah tuk i a nu a din hmanh ah khin a khuk bil hmanh a din zungzal. Meheh zuami khin an theih lai. Meheh fa nu a din hmanh khup ai hmu zungzal. Mikhi khi zei ruang dah si kan ti si ahcun a nu a ṭihzahnak a nu patnak si tiah saram hlathlaitu hna le zoology timi maw saram dothlattu le saram thinlung a kek a dothlattu hna nunnak a dothlattu hna an si. Saram dang paohpaoh cu an dirhmun an din dih. Sihmanhsehlaw meheh nih cun hmuk a din tikah a khup ai bil in a nu ṭihzahnak khuk bil e a ti. Chim duhmi cu saram hmanh nih hin an nu an ṭihzah hna. Cu bantukin saram hmanh nih hin an fale ca nunnak pek an Zeitin thih hi an ṭih hrimhrim lo ti kha Cathiang ah kan cawnpiakmi si. Le Solomon zong kha a nu nih Bathsheba nih a auh i Solomon rak ra tuah ti Solomon cu siangpahrang a si ti mu. Israel mi vialte uktu, a pawngkam ram vialte zong a rak uktu, a rak hruaitu hna le Pathian nih fimnak le rumnak a pekmi pa a si. Cu tluk in a liannganmi pa cu a nu nih a auh tikah khan Solomon ka fa rak ra tuah tiah a ti ah khan Solomon nih a nu cu a dir ruang a si lo. Uriah nupi a si. A tawinak cun a va a thih hnu ah va dang a neimi a si. Solomon nih sorry, a u le hi pa ei he khua a sami a si. Nu ei he khua a sami a si. Sihmanhsehlaw Solomon nih a siangpahrang sinak le a rumnak le a minthannak le amah sinak kha ai zoh lo i a nu kha misual mi an timi, hlawhhlang an timi, vacungpa aa duh an timi nu sihmanhsehlaw a hringtu a nu a si caah a kunpiak i a dirpiak i Palana a kan hringtu kan nu nih mu nangmah na mitmu cu na tling lo men lai. Na mithmuh cun na nu hi a hrut tuk men lai. Na mithmuh cun na nu hi ca zong a thiam lo men lai. Na mithmuh ah a sinak ah na nu hi santlai lo si men lai. Sihmanhsehlaw nihin ni ah nikhat cio an hmuhtertu, hi vialte par dawh an hmuhtertu, hi vialte vawleicung nuamhnak an phaktertu hi hringtu na nu a si ti zeitik hmanh ah philh hlah law na nu hi upat zungzal. Cucu Baibal Cathiang ah kan cawnpiakmi a si. Nihin ni ah tampi an chim tawn. Ramthumnak ummi fanu le fapa hna nih hin an nu le pa an zahpi tuk hna i sianginn ah an va don tik hna ah, mucu sianginn ah an va don tik hna ah, asiloah pakhatkhat ah fanu le fapa va ton ding ah nu le pa rak ra ti tikah khin Laimi tampi nih cun amah hi ka nu si, amah hi ka pa si tiah an chim ngam ti lo ee. Mi cheukhat le bang nih cun ka nu rak kan dong ti hlah, ka nu rak ra ti hlah, kan siang na rak ra ti hlah, kan meh rak ra ti hlah ti tiang in fanu le fapa nih hin nu le hi an ti cang an ti cang mi hna tampi an ti si. Nan theih cio lai, nan theih cio mi si. Zeiruangah ni le Laimi tampi thlacam an kan phan cang. Cu bantukin nihin ni ah fale nih hin nu le pa nih a mi kan um. Cucu Baibal ah kan cawnpiak a si. Na nu kha a min a cawk si zongah, na nu kha a sam a cil si zongah, na nu kha zei bantuk dirhmun a din zongah nangmah an hringtu na nu a si caah nu upat ding hrimhrim kha Baibal nih a kan cawnpiak mi cu si ko. Cucaah Pathian a biami Khrihfa zumtu kan si ahcun kan nu dirhmun kha zoh loin kanmah dirhmun kha zia loin kan i pehtlaihnak ah hringtu thisen in a kan hringtu kan nu sinak lawng khan kan upat dingmi a si. Thlakua chung a kan pawi i si lo maw? Thlakua chung a kan pawi i thlakhat ah a kan hring i nau kan cuang ti an theih le cangka tein an duh cukmakmi rawl, an duh cukmakmi thil tampi kha pe tak in ka chungah naute, ka chungah ka fadawtmi a nun a dam a ṭhawnnak ding ca, a ṭhatnak ding ca ti thil tampi an sung i an duh lo cukmak bu zongah a kha tuk an theih zongah a ṭha tuk an theih zongah ka fa ṭhatnak ding ahcun ka chung naute a damnak ding can an ti an duh na lo in an huap na lo in si lai tampi a kan inn ah a Cuticun thlawpah chung an pa chungah a kan chiah i kan fate hi a kut a ke a rawk sual lai, a mithmai a tlamtling sual lai lo an ti zan fatin te thla kan cam piak ve. Thla hra ah vawlei ni ceu kan rak hmu lai. Cu lawng si lo, thla thum thla li chung kum li kum nga tiang hmanh si. An nukthlum a kan din i a kan pom a kan cawi i si lo maw? Zan ah i thiam lo in hngilh thiam lo in ka fate aa manh lai lo ti a zun ai ceh a kan ti ei ai ceh a kan ti heh tiah a duh lo bang cun lai ko hna ka ti he tiah kan zun kan i kum nga tiang minung hi kan tla kho lo. Cu tluk in kan cungah dawtnak a neimi, kan cungah nunnak pek tiangin kan cungah dawtnak a neimi nu le hna hi upat zong an ṭha. Cu le cu cun Pathian nih zeitindah ti kha zeitluk in dah nu le na dawtnak a sunnak ti a sunlawi timi cu amah Pathian nih a kan dawtnak he Pathian a dah chung cu. Nu nih cun zeitik hmanh ah a nu kum lio mi a fa kha zeitik hmanh ah philh lo a ti. Sihmanhsehlaw minung a si caah a taksa herhmi um tikah a chungkhar herhbaumi um tikah a fa kha nu a din lio zong khan a chiah ta ko lai i cu a herhbaumi cu a va tuah khawh men ko. Sihmanhsehlaw kei nih cun zeitik hmanh ah kan kaltak bal hna lai lo ti. Hallelujah. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Kan duli nih cun hnu a kan din a kan pom cuahmah kan tuah cuahmah ko bu zongah kan pale caah maw kan u kan nau dang caah maw chungkhar caah maw a herh um tikah cun a kan chiah ta ko lai i zong a kan iter ta ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun zeitik hmanh ah kan kalter bal hna lo i zeitik hmanh ah kan hlaw bal fawn hna lai ti. Cu Pathian dawtnak dah ti lo cun vawlei cungah sung bikmi hi nu le dawtnak a si ko ee ti kha Cathiang nih kan cawnpiakmi si. A pahnihnak ah zeitindah kan upat hna lai? Na nu le na pa upatnak cuti na tuah si ahcun ram chung ah saupi na nung lai. Cu lawng hmanh si loin Pathian nih a kan fialmi nawlbia vialte lakah a pakhatnak bik a si zong a si caah khan kan tuah hrimhrim dingmi cu a si. A pahnihnak cu zei a si? Zeitindah kan upat hna lai? Kan nu le kan pa cu zeitindah kan ṭihzahnak le kan upat hna cu kan langhter lai ti a si ko. Thil maw kan cawkpiak hna lai? Asiloah zeitindah kan um lai? Cathiang ah kan timi cu phungthluk bia ngan pakhat a me pariat pakuanak ṭhiamṭhiam ah timi cu ka pa na pa cawn ka fapa na pa cawnpiaknak kha ngai law na nu hrimhruainak kha hlaw hlah. Na lu caah pangpar an si lai i na hngawng caah thilhual an si lai a ti. Tunai kan fapa nih le tak maw a pa cawnpiaknak kha ngai lo i a nu kha a nehsawhmi si ti nelrawn lakah nih a mit kha an thoih lai a sa kan lai. Nu le pa nih sawh ṭih taktak. Nu le pa bilel, nu le pa ngaihchiatter, nu le pa lungfahter, nu le pa thinhunter hi ṭih a nung taktak mi si. Tuchun ah kan unu nih a chimmi lengmang cu a nu kha thla a cam a ti, Bible ca a rel a ti, a fale kan hna a nawh tuk le ka nu mah nang na thla mah bantuk na thlacam hna cu a kha zei maw na te piak thar tuk si lo maw? Na thlacam zong Bawipa zong nan thei lai lo. Bible ca na relmi zong hi na thachut bia si rian ṭuan hom lo bia si tiah a nu Bible ca a rel lo khan la thla a cam lo khan hna ba hmawh tuk a ti le a nu kha ai sum kho ti lo le a thin khan suk tiah a khan nangmah fa cu hna na tok le uico ah vai cang a ti sual a ti. Mah pakhat a fapa cu uico ai cang. Chimtu mi cu uico bantuk in khua a nei, mei a nei, hmun a nei tinak si lo. Uico bantuk in a bau cang. Uico bantuk in a kal cang. Uico bantuk in a ruat. Cucaah ka chim duhmi cu nu le pa ngaihchiatter, nu le pa lungfahter, nu le pa thinlungter hi fale ca ṭih a nungmi, fale ca chiatmi. Kan nu le kan pa bia ka khat a khi kan ca chiatsernak, kan ca chiatsuahnak bia a si. Cu bantuk nu lo zong nih hi kan fanu le kan fapa ca kan chim hna ding, kan rel hna ding hi a biapi taktak a si. Jesuh zong nih zeitindah ti kha ka dawtmi ka fale nih cun ka bia khan ngaih i ka nawl kha an zulh e a ti. Cucaah kan nu le kan pa kan upatnak hna ding, kan nu le kan pa kan ṭihzahnak hna ding ti cu a pakhatnak bik ah cun zeidah a si? An bia ngaih kha a si e a ti. An bia ngaih, an nawl zulh kha. Cucu nu le pa kan ṭihzahnak hna, nu le pa kan bochannak hna, nu le pa kan ṭhatnak hna, kan upatnak hna cu si ko ee a ti. Zei ruangah dah kan nu le kan pa cu kan upat hna lai, kan ṭihzah hna lai? Pakhatnak bik ahcun kan sining dihlak a kan theitu si caah a si. Na nu tluk in na sining an theih ding lo. Ka chim cang, thlakua an cawi, an pawi, an hrin, nuk an dit, rawl an kheih, an ipi, an cawlcanghpi. Hi ka fa hi zei dah a neih? Hi ka fa nih zeidah a duh? Hi ka fa nih zeitindah a cawlcangh ning si? Hi ka fa hi zeidah a chambaunak si? Hi ka fa hi zeidah a lung a kalmi si? Hi ka fa hi zeidah a ṭhawnnak si? Hi ka fa hi zeidah a chambaunak si timi hi na nu nih a hngalh dih si. Na pa nak zong in na nu nih a hngalh. Kan fale cio zong kan si. Kanmah cio zong kan si, nu le pa cio zong. Kan ngakchiat cio ah kan kah paoh ah khan u ka pa ka chimh te lai ti tlawm lai. Ka nu ka chimh te lai ti lai. Kan kah le kan khon zong maw ka nu te si lo maw? Lung na thei ban chan ka van um chawn zong ah maw ka nu te ti lengmang. Cucaah cun fale zong nih aw lakah a chuakmi nu le a si. Zeiruangah nu le hi kan sinak kan hngalh bik tu, kan hruhnak zong a kan hngalhtu, kan fimnak zong a kan hngalhtu, kan hngalhmi vialte a kan hngalhpiaktu le kan ca cawnpiaktu ṭha bik hi kan nu le an si. Cucaah kan nu le hi an bia kan ngaih hna lai, kan sining a kan hngalhpiak dih tu an si caah kan ca a ṭha bikmi cawnpiaktu si ah kan caah bochan awk a tlak bikmi cu kan nu an si ko ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Pahnihnak ah kan nu le cu hmuhtonmi experience ah tampi a ngeimi a si. Mi zei caah? Fale caah. Midang caah cun an thiam lo men lai. Midang caah cun an hngal lo men lai. Midang caah cun an tuah khawh lomi thil tampi men lai. Sihmanhsehlaw nangmah caah cun na nu kha zeizong vialte an tuahpiak khotu a si. Nangmah caah cun na nu kha na hlan ah thil tampi tampi a rak leng a si. Zeiruang kan ti si ahcun na ton te lai dingmi vialte hi na nu nih cun a rak ton dih cang. Atu ah na hmuhmi, na theihmi, na hngalhmi vialte hi na nu nih cun a rak hmuh dih cangmi, a rak hngalh dih cangmi, a rak ton dih cangmi a si. Cucaah mifim nih an timi cu na no ruangah hin na hngalh lomi thil tampi lai i na kum nih a tlinh dih lo ruangah na hngalh rih lomi na chambaumi thil a tampi lai caah na nu le na pa kha va mawhchiat hna hlah law na nu le na pa kha na hlut tuk khat nih mi ti lo na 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 update update tuah na hau daih na auh cang ti kha biate hna hlah law a ti. Zei ruangah na kum a no rih caah na ngakchia rih caah na nu nih a rak hmuhtonmi kha na hngalh thlu lo caah tu khan si ee ti kha Cathiang thiammi nih an rak ṭuanmi ka relmi zong kha tuzaan caan ah thazaang pek kan duh hna. A pathumnak ahcun hringtu na nu hi an bawmtu a si. Bawipa na sunparnak co ko seh. Amen. Pathian nih keimah cu zeitik hmanh ah kan hrawh bal hna lai lo. Nu nih nu ting deuh a nu hi a dawt tuk a ti. Cucaah nangmah an hringtu na nu kha a lunglawmter law nangmah an hringtu na nu kha zeitik poah na cung a lawm seh. Na nu hi an dawt bik tu a si. Nu le dawtnak nih ka chim cang kha vawlei cungah a sung bikmi, vawlei cungah a ngan bikmi si. Saram hmanh nih a fa ca nunnak pek a si nih saram hmanh nih a fa ca nunnak Sungkhar a ṭih lo bantukin nu le hna nih hin kan ca hin zeizong vialte kan duh bikmi rual zong a kan pek duhtu, kan herhmi vialte zong a kan hngalhpiaktu, kan ca a ṭha bikmi, a kan dawtu bik hi kan nu nan si ee ti. Cucaah kan ca thil ṭha a tuah duh bikmi, kan ca thil ṭha a kan petu bik, a kan pe duhtu bikmi hi kan nu nan si ee ti. Chim duhmi cu fale kan ṭhancho khawhnak hnga ding caah Solomon fale kan puitlin khawhnak hnga ding caah, fale hawi kan lawm khawhnak hnga ding caah, fale thluachuah kan hmuh khawhnak hnga ding caah, va ṭha kan co khawhnak hnga ding caah, nupi ṭha kan co khawhnak hnga ding caah, ca kan thiam i cozah rian kan ṭuan i bawi kan va ṭuan i thil ṭha tampi kan chuah i cu vialte kan tuah khawhnak ding caah hin nu le pa kan nu le hi thil ṭha kan tuah tik zong ai lawm bikmi an si i thil ṭha kan hmuh khawhnak ding zongah a kan duhpiak bikmi an si. Cucu pa le nih kan hngalh lomi thil tampi a rak. Na pa nih an duhpiakmi le na pa nih an timhpiakmi le na pa an cawnpiakmi nak cha cun na nu nih a thinlung in an duhsakpiakmi le an ruahpiakmi le na nu nih an duhpiakmi hi a ngan tuk a ti. A sunglawi tukmi si ti. Cun cu na nu nih an duhpiakmi thla an campiakmi kha na tuahpiak tikah a bia na ngaih tikah a nawl na ngaih tikah khan ai lawmhnak hi a sang tuk. Nan pa le an i lawmhnak in nan pa le kan i lawmhmi nak cha cun nan nu le an i lawmhnak sang. Tahchunhnak kan falak ah hna nan van on tikah kan i lawm tuk ee kan ti ko bu khin nan nu le cu an i lawm tuk ah khin an mit an mit hna ca. Chim duhmi cu nu hi an minung hi thluak pahnih kan nei tawn. Thluak pahnih kan nei ke lio lo nu hi an thluak pahnih rian a ṭuan zungzal. Cakhat lo bak kan nu cu an thluak pahnih bak rian a ṭuan tawn. Pa tu hi Thluak ke lei thluak rian a ṭuan i cu hnu ah sau deuh khua ruah hnu lei thluak a cawn ti si. Mah ruang cun nu an lungrang kan ti lengmang mi hi an thluak pahnih bak vuk vuk te rian a ṭuan colh lengmang. An hmurhmui te hna vui lo nak zong hi bia an duh tuk le an hmur a cang lengmang aa ngan deuh ti hoi bia an mu ding nih cun. Pa he cu khua kan ruah le kan ṭhu le Kan can kan a dawh le kan hmur kha a tlang ko lo ma kha tu le tu chuak le kei nai zat khat ah khat lam ka ṭheh. An chuak lei tu cun nu kha rian a ṭuan tuk ti si. Mah ca cun an duhfahnak, an ngaihchiatnak, an lunglawmhnak zong kha fale cungah atu ka ti bantuk an ti. Baibal ca a rel lio thla a cam lio hna a va hnawh lam tuk tikah khan an hmurka vun te chuak sual ko ti. Kha bantuk a si. Mah ca cun an lawmhnak zong a sang bik i an ngaihchiatnak zong a sang tuk caah nu le nan tuah hrimhrim hna a si. Va le zong nih kan nupi le kan dawt hna ding, kan tlaih hna ding mi a zei kan ti lai, kan zohthiam an duhnak kan zohthiam lai ding mi a Amah belte committee bantuk a cawk ciarmi, a phunzaimi, a kiomi a thlichia bantuk tu cu an takawk ko chih pah ding. Nangkha ka thar lamang ahcun nupi velh phung, nak phung, cut phung an ti ko. Kha bantuk nu pawl khan an ve. Kha Rei lo ah Kawlpa nih ca a ṭialmi pakhat ka ka hmuhmi cu nan rel cio lai dah tiah ka ruah. Vawlei cungah lahkhah pek loin nifatin te zan fatin te kan chungkhur kar ah saphu hmuah kan tuan piakmi nihlawh a la bal lomi cu kan nu hi si a ti. Tin kan nu le hi Zing le zan bakin rawl an chum, inn an phiat, thil an ṭaih, thil an suk, tangka fangkhat hmanh kan pe hna. Cu ahcun khuasak tluntuknak ding caah lungre thei bikmi, ei le din kongah, fanu le fapa kongah, va le kongah a lungre thei bikmi, khua a ruatmi, khuasak a tuan bikmi a si. Cucaah cun fale hna, nihin ni ah nu le dawt ding a nei rihmi, nu le a nung rihmi hna mi vanṭha tuk ko a si cu ding. A bik in nu le he khua sa ṭimi, nu le he um ṭimi fanu le fapa hna hi mi vanṭha ko kan si Malaysia hna ti. Mah ca cun rian ka ṭuan le ka tha ba tuk ti nan na hung lawi bak na na biak na hman ko i kun ah tak thang ni ko khan cun mah ka fa he cu hmai le cun oh hoi lo bala tiah nan si ko cun a chuak colh ko lai. Mah lo kha maw fa na cun bia na ruah na sa cun in in phiah zong an duh lo nak kong mu in mo zong an duh lo nak kong mo fa na bia na ruah ti kan kha. Mah ta cun nu le nih kan dawt hna tikah an bia kan ngaih tik hna an nawl kan zulh hna tikah ka nu zeidah kan bawmh ka tuah lai rian na hung lawi ti nu le kei kua mi mu ka nu zeidah ka tuah lai ka nu zeidah bawmh ding um ka nu ka rak kin cang hi ka nu zeidah na tuah ti kha fale nih hmurka kha a biapi tuk. Nan va tuah taktak lo zong te hmurka tin nan kal lai nan um lai ah nu le nak an chawnhmi pa nan chawnhmi kha nu le pa thinlung cun a nuam tuk. Oh ka fate nih nu le pa kan dawt tuk a kan tlaihchan tuk ti kha thinlung um tuk. Cu si lo rian tuan nan kal zong hngalh lo, nan lawi zong hngalh lo, inn ah khan nan um zong hngalh lo, cu lo maw? Khoika nih ka zong hmanh lo kha bantuk fa innchungkhar karlak nu le pa le pa fa le fa nu le fa pehtlaihnak karlak ah hin thil tampi ai hlan kan um tawn. Cucaah Pathian ṭihmi zuam hna usih. Pathian ṭihzahnak lawng si loin kan nu le kan pa kan upatnak te ah khan rian dawh kan zuam hna usih. Kei zong hi nan nu ka bawmh kan cu rawl a chumh zong a pawng te kum peng ko. Khiang a ṭawl zong khin ka va dir hnawh le va lo le va lo na ka va ruat. Ma cun i nuam set ti le di le di hna hla na ka va sak piak. Ma ma bantuk kum nan hmang kan maw? Nan nu le pawng hna nan va dir nan pa le pawng hna nan bawmh hna nan bawmh hna zong khan te kha amah ca cun tlangval no te pakhat nih a ti. A nu le pa ca khan a nu le pa nih an duh tukmi thil le ti. Mah cu a thli tein a nu le pa kha a cawk piak hna. A nu le pa kha va cawk piak hna i nihin bantuk Mother Day ah hin ko si ti. A nu nih a duh bikmi thil te kha a va cawk piak. A nu le pa a pek lai hna khan bia a chimmi cu ka nu le ka pa ka lungchung tein ka hmet tein ti salu ka thahmi pahnih ka nei ee a ti. Ka sak tikah, lahkhah ka ei tikah, rian ka ṭuan tikah ka hmuh hmasat cemmi thaw lakah in ka nu le ka pa nih an duh bikmi thil cawkpiak le vawlei cungah ka duh bikmi nungak co ding hi hi thil pahnih lawnglawng hi ka hme tein kai timhmi Pathian sinah thla ka cam zungzalmi cu ka nu le ka pa nih an duh bikmi thil cawkpiak le tuahpiak le ka duh bikmi nungak co hi ka duhmi cucu ka hme tein kai seh chihmi kai tuah chihmi si ee ti khan a ti. Cu nih cun a nu le pa caah a cawkmi thil kha a pek hna ee a ti. Kha ka nu le ka pa caah tuahpiak ding hi ka thinlung in kaa ruah chih ti si. Ka duh bikmi nungak co ding hi ka thinlung kaa ruah ti si. Cun a chimmi pakhat cu ka nu le ka pa nih hin an duh tukmi thil hi cawknak ding tangka an nei ko. Ka nu zong nih a duh tukmi rawl hi ei ding ah tangka nei kan ko i a duh tukmi ni le puan fana i cawknak ding ah hin tangka hi a nei kan ko e ti. Ka pa zong nih hin a duhmi thil hi i cawk ding ah le a duhmi thil tuahnak ding hin tangka hi a nei kan ko e ti. Sihmanhsehlaw a fanu le a fapa le kan caah hin kan chambau sual lai, hoi an hngal sual lai tiah a zawn ruah ah khan ka nu le ka pa nih hin an rak i sum i an duh tukmi zong kha an tuah lo i Saloma an duh tukmi rawl zong khan ei lo i an duh tukmi thil thawm zong khan na duh bal lo nak cu fanu le fapa a kan ruat pawl a si ko ti kha kan hngalh tikah ka lungthitum ka saduhthah cu ka za ve cang caah ka nu le ka pa caah hin cu thil vialte cu tuahnak ding ah Pathian sinah thla ka cam i nihin ni ah ka tuah khawh cang caah kai lawm tuk ee tiah a ti. A nu le pa hmai kha khupil in Pathian sinah a tuah piak hna ti cu a pek hna ee ti kha ca chungah ka relmi a si. Cucaah dawtmi fale hna, nu kan si, pa kan si, na nu nih zeidah a duh na mitthlam ah rak cuanter, na pa nih zeidah a duh ti kha na mitthlam ah cuanter law, na nu nih zei angki le ni dah a duh tawn, na pa nih zei angki le ni dah a duh tawn, zei rawl dah ei tawn ti kha lai le lungthin tampi nan i chim kha van cuanter hmanh. Anmah nih an ei din dingmi le anmah nih a thaw kha an ei khawh ve ko nain thilpuan ṭhaṭha na hmuh ve ko nain ka fanu ka fapa caah tiah khua an ruah lengmang caah ko khi dirhmun hi dirhmun kan nu le kan pa an dirnak si cu. Zeiruangah fanu le fapa caah nunnak pek hmanh an sian, an ngaihchiat chuah an chim lo. Khakha fale nih kan theih caan a chung cang. Timote kuatkhatnak a ngan bang ah hme ah te mah chungkhar hmanh a zohkhenh lomi cu zumhnak a bawmmi a si. Khrihfa pakhat a si ve tungmi nih cun zumhnak innchungkhur khar kha a zohkhenh lomi fanu fapa cu zumhnak a bawtu pa a si. Cucu Johan nih a ti ve mi cu zeitin ti a unau hmanh kha daw tuk loin Pathian kha ka dawt ka piangthar keimah cu mi khan ka si Khrihfa upa mino upa ka si hei ti bantuk men kha a si lo lai ti. Zeitindah mit hmuh khawh lomi Pathian ca dawt khawh lai? A mit hmuh khawhmi unau le nupa hmanh a dawt khawh ahcun a ṭihzah hna lo ahcun ti kha a ti. Cucaah hika hmun ah Luka a ngan 11 chung kan hmuhmi cu Jesuh kha a tlonlen ning, a cawlcangh ning, a ṭhutdir ning kha an zoh lengmang tikah thil khuaruahhar tuahmi te hna, a biachim holh te hna, misifak a bawmhmi te hna, mizaw a damtermi te hna kha an zoh lengmang tikah khan an khuaruahhar tuk i nu pakhat nih cun zeitindah ti nangmah an hringtu nu cu a van in a kha dah ee tiah a ti. Tuah hmanh u. Jesuh a cawlcangh ning a ziaza, a nunning kha an zoh lengmang tikah dakaw hringtu an nu kha an cu. Cu bantukin zeiti vawlei ah khan thil ṭha kha tuah u law, vawlei ah khan thla kha cam u law, keimah ka thangṭhat u kan ti u law, ka nawl ngai u law, kan chimhmi hna ngai u law, vancung ummi Pathian kha midang zong an thangṭhat lai. Cucun Pathian thangṭhat kan timi hi zapei kan i lak sawhsawh si lo. Pathian thangṭhat kan timi hi ṭul lo buai le he te kan chungah marathon thim bantuk in i buai hi si lo. Na tuahmi, na tuahsermi, na ziaza, na hmurka na chuakmi bia, na tlonlen ning, na ṭhut ning, na cawlcangh ning nih khan mi a lawmhtertu si maw? Na hmurka a chuakmi nih khan mi lawmhtertu si maw? Mi maw thinhanter hna, mi maw lung a fahter hna, kha kha kan ti. Cucaah thangṭhat kan timi cu nangmah na kut nai peng in au cun nangmah lei kap cun Pathian na va pek pengmi si ko lai. Sihmanhsehlaw kha nih khan Pathian ah kan ti kha hika hmun ah tuzan caan ah chim ka duh si. Baibal kan relmi kan zeitindah ti kha cuti na tuah si ahcun na caah a ṭha lai i hi ram chungah saupi na nung lai tiah changchi a si ee. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nu le pa kan upat kan ṭihzah hna tikah hin vawlei thluachuah kan hmuh lawng si lo zei a si ram chungah saupi nunnak si. Thluachuah a hmumi Si lo maw? Nu le pa upat mi tluk in nu le pa ca upatnak. Fanu le fapa thil ṭha na hmuh tikah nu le pa zeitluk dah kan i lawm. Fale hna hringtu le nupa biaknak hna hi a biapi taktak mi si. Nu le pa na pawng an um lio ah, an dam lio ah, atu na nu le na pa nih na pawng hi an ṭih maw? Na pawng hi a nuam an ti maw? Na hmurka chuakmi bia hi ngaih nuam an ti maw? Na tuahsernak hi na nu le na pa nih an rawhpi mi si hna maw? Zan caan fale hna kan nunnak kha te sak te Kan nu le kan pa kan chiat ni hna, kan nu le kan pa kan zohkhenh hna ning ah kan nu le kan pa na lawm. Kan pawl um tikah hin kan nu le kan pa hna inn lawi lai hna kan ti hna. Keimah hna nih Zu rak ding tak ve mi sual bak ve mi bawlung sik le ka thiam hlasak le ka thiam ka mui ni le ne ka hmuh bantuk si tu mu ka kalnak kip ah sia thawng sa mui sam ka phung do dah ti lo sa sei ding lawng sana ka hlasak ka thiam bawlung sik ka thiam ka pu le nai han the lai na chen teo da le be si le ba chi ka chen se le ni ba se chen ka chi dan le pi le ka phan su bawlung sik zu ka ding ngai le to Kan i ṭhen lio ahcun Kawl hla lawng te kan rak sang cu Lai hla hna kan rak thiam tuk. Thantlang ko ke video pahnih lawng rak hong kha kha kan uai pa te le a han pa te le zo video ti bantuk lawng rak hong. Zu cu kan van ding hna la kan van ri pa hna. Video cu kan van zoh la para le kan ta hong ti. Kan hawi rual kan van Ing pian ching ku ram ti ro hu pian la me su ram ti ro hu ni ka song ne tu o ka van ti. Ka pa nih i ka ram ah ṭhat bak i ka song ngei tu ka van ti bak ka ka buk a hei ui. Kha bantuk kha rak thong ve. Lama inn kan lawi lai na kha nu le pa nih na Oh, ka chim duhmi cu dah si ni hin nu le pa nih na pawng kan nu kan ti lo. Na lawi lai na tha ma? Na nu le na pa na voi zeidah phone na chawnh na na sin na lo lio ah lai caan ah te khan cucaah cun phungtluk bia nan 31 cu kan rel lengmang mi kha zei a si iang hi thlen a hmang i dawhnak hi a siam kho sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi nu cu thangṭhat awk a tlak si nu thangṭhat awk tlak a si nu le na iang hi kan i ṭapnak si hna seh kha phungtluk bia nan 31 cucaah fanu le fapa caah thluachuah phurtu nu kan si khawh nakhnga ding caah nu le na zong nih khan Pathian kan ṭih i kan i ṭapnak hi kan iang kan ai kan samphir te hna kan hmursen sin te hna maw kan sungtin thawi te hna kan hniang hniang thawi te hna si sila Bawipa nih na Khrihfa ziaza le nunzia tun kan i ṭap tikah chungkhar kan banter i chungkhar ca thluachuahnak phurtu kan si sila maw chungkhar va le fa le ca thluachuahnak phurtu nu kan si kha hika hmun ah langhter u sih. Cucaah nihin ni ah tahchunhnak pakhat te kan chim ta ka duhmi cu Ruth chungah khan Ruth nunnak le kan zoh ta lai. Ruth kha a va nih a thih tak i a va i a nu sinah khan tlun dingah khan Israel ram ah ai timh tikah khan na Pathian cu ka Pathian a si lai i na miphun cu ka miphun a si lai tiah Ruth nih Naomi kut tang te ah khang, Naomi kut tang te ah cawl, Naomi chim a ngai. Khatlei kam cu a nu zong si lo, a pi si, a pa i a nu si. Cuticun khua a sak tikah Ruth cu zeiti Boaz he an um i a ti. Cu Boaz he an um tikah cun va ṭha taktak a tong i cu Boaz he an um i Boaz nih cun Jesse a hrin i Jesse nih cun David kha a hrin i David cu Jesuh Khrih hringsortu kha a hung chuahnak kha hika Ruth tuanbia ka hmuh a si. Hi Ruth nih thluachuah a hmuhnak cu pakhatnak bik ah Pathian kha a zumh lawng si loin a va i a nu nawl kha a ngeih i a va i nu cawnpiaknak tang khan a ṭhang i cuticun chim ngai tein a nunnak ah a nun tikah Pathian nih thluachuahnak a pek i vawleicung khamtu Fapa Jesuh Khrih hringtu a chuahmi a si. Dawtmi u le nau hna, mi nih a chungkhar tampi hi va le nu le pa sin a ṭhangmi kan nupi le tampi nan um lai. Nupi le nu le pa sin a ṭhangmi va le zong tampi kan um lai. Vawleicung a si caah nu ei he khua a sami tampi nan um lai. Pa ei he khua a sami tampi kan um lai. Sihmanhsehlaw Baibal nih a kan cawnpiakmi cu kan ṭihzah hna ding le kan upat hna ding kha Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Na nu nih a vatmi kha na pa ei si lo, na pa a si. Na pa nih a ṭhitmi kha na nu ei si lo, na nu a si. Cucu Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Naomi nih a nu zong si lomi a va nu kha a nu ah ai thleng i a thihnak ka thi lai, na nunnak ka nung lai, na Pathian ka Pathian a si lai ti a pi cawnpiaknak tang te a uk tikah Naomi thluachuahnak tampi a hmu. Mithmai ṭha. Cucaah ni a fale ko nihin ni ah kan nu le kan pa upat ṭihzah hi kan thiam ding hi a biapi taktak mi si. Cucaah cun a donghnak bik ah chim ka duhmi cu nu le pa ṭihzahnak upat peknak kan timi cu an nawl kan ngaih hau, an bia kan ngaih hau, an timi kan nun tiah kan nunnak kan hau. Zei ruangah Bible nih a kan fialmi si. Nawlbia nih a kan fialmi si. Kan tuah dingmi hrimhrim si. Nu le zong nih fale kha an thin hna seh ti ka hlah u. Zeitindah Pathian nawlbia le biatak kan cawnpiak lai ti bantukin cawnpiaktu ṭha, fale ca chung le kha ca chuahtu ṭha kan si ko kha Pathian nih kan i pehtlaihnak cu kan biapi ti kha zan zan ah chim ta ka duh. Cucaah fanu le fapa sinin kan hmuhmi ro sung bik a simi dawtnak thluachuah a hmutu mithmai ṭha kan petu hi nu le a si. Vawleicung a sunglawi bikmi rosung bik thluachuah na cu fanu fapa an si. Okay. Cu thluachuah kan hmuh khawhnak ding caah hringtu kan nu hi Bawipa nih upat ṭihzah tu le a zei ti lai thih hlan lo an caah thla cam piaktu hna le cawnpiaktu dingah lamhruaitu ṭha bik ah a kan serpiakmi kan mintu kan Pathian a si ti kha chim ka si. Nu le hna zong fanu le fapa caah lam ding lam ṭha hmuhsaktu Pathian Khuakhannak chungah innchungkhar luhpi khotu thingtu nu vialte nan si khawh nakhnga Bawipa nih nunnak damnak ko hna seh. Fale hna zong hmailei kar kan hlan ah chungkhar kan din tikah Bawipa innchungkhar kha Bawipa ca a hmangmi pangpar ṭhi bantuk kan si khawh nakhnga zan zan kan theihmi in fanu fapa kan dihlak Bawipa nih thluachuahnak kan ko seh. Amen. Caan dih ko cang kan theihmi thawngṭha ṭha tuk hringhran. Nu le dawtnak lianngan ning hmailei zongah pumpak cio nih a theih lawng a theih si loin nu le upat khawh le nu le dawtnak sunglawi zia le nan zia kha i nunpi in nu le upat khawh bu tein nun zia zong kha cawn khawh. Karhlang ti ko zong in cawn ko seh. Kan zapi te kan dir hna lai. Na hruaitu hruainak in 11 kan sa lai i kan donghnak ah kan ti tuchun sung nih thla kan cam lai kan ti lai.